24 di juni, mientras cu Aruba henter ta celebra Dia di San Juan, ya caba ta tin un tradicion cu antisocialnan ta haci probecho di e fecha pa cende candela den nan den mondi pa propio dibersion. Con straño cu esaki por sona. E situacion aki ta crea un dolor di cabes pa cuerpo di bombero y tur aña ta tuma precocionnan necesario. Den ultimo aña te hasta conhuntamente cu Departamento di Cultura ta traha duro pa concientisacion di esaki. Pero asina mes e aña aki a conta cu un cantidad di candela intencional. Aña aki nos a atende en total 146 melding, yamada, pero den esey mi tin cu bisa tambe cu e datonan aki cu mi a haya no ta sigur den sentido cu den e 146 nan tin hopi di e melding aki cu ta dobel tambe, tin dobel ta hera tripel tambe. Ke men nos impresion tur aña ta ta cu pabou di brug nan ta kima mas sushi of nan ta participa mas activamente na e parti aki di San Juan, e kimamento di sushi, compara cu pariba di brug. E aña aki nos a registra toch en berdad atrobe pabou di brug un careda di un 60 plus melding, candelanan, y pariba di brug esaki a cay toch den un 40, 40 plus ni. Ke men toch San Nicolas e aña aki toch ta tin registra un. Da mi bisa tog mi ta keda usa e plus ei, e 22 plus ya melding pa e kandelanan. Nort a sigui, nos tin na Oranjestad Paradera tambe ku 16, Oranjestad 14, Pos Chikitu ku 10, Savaneta 5, Tanki Leendert 7. Ke men esei nos a keda okupá kuné. Tabata tin un ekipo di bombero te asta patruyando konstantemente komo akshon preventivo. E parti positivo ku a nota e aña aki ta ku nos komunidat poko poko ta birando mas konsiente. Tòg e hendenan a tene kuenta ku e yamado pa ta tòg preventivo i den esaki hopi okashon m'a mira ku nan ta tira bista riba e kimamentu di sushi i esaki ta parti ku Mi no sa si nos komo kuerpo di bombero lo por eliminá esaki total total, mi ta duda, pero ku tòg nan ta hasi uso di e okashon aki pa kima sushi i ku nan ta tira bista riba dje. Anto esaki nan a tene e medidanan preventivo tòg di tene e e área rònt di e e monton ku nan tin ei limpi i ku nan ta tirando bista riba dje i asta ta miran ku ta tin nan hèmshi awa standby ku nan. Esei nos a usa e sistema ei di tòg patruyá un tiki a evaluá situashonnan. Ta na un okashon so ma hay un kandela, nos a enkontrá un kandela nèt pa nòrt di e drive-in kaminda bo ta mira ku akinan no ta ègt kima sushi pero akinan ta e loke nos ta tin un tiki temor di dje ta ègt e hendenan ku ta kore rònt i hasi uso di e okashon pa gewoon sende kandela pa sende. Anto esei si a bira un tiki un di e poko kasonan ku mi por a enkontrá. Bueno, nos ta contento di por agrega cu danki Dios e aña aki no mester raporta ningun caso lamentabel y incidentenan cu tabata tin e bomberonan a sa di domina nan facilmente. Aña pasa a registra un total di 85 melding y pa e aña aki, aunke cu e candidata keda menciona esaki no ta definitivo ya que registra solamente e yamadanan y no e incendio actual. Sa tin biaha cu cuatro hende por yama pa e mesun candela pues ainda no tin un cantidad definitivo registra pa celebracion di San Juan 2014.